Wel, nôl i ni nawr yn y gegin. Nawr, pwdin i godi calon. Pwdin sydd yn dod nôl atgofion plentyndod i rai fel fi, ti, tithe hefyd, Lisa, Ie, y mwyara, Ie. yndyfe, yn hel mwyar duon o'r cloddie, a ma' nw'n ffein. Ma' nhw yn ffein. A ma' rhai wedi dod yn gynnar leni, Oes. ond os ewch chi mas 'to, os chi'n meddwl bod nhw wedi gorffen, dyw nhw ddim. Aethon ni mas neithiwr a o'dd rhai hyfryd, rhai... Mae'n od, ma' ambell i planhigyn a rhai bach twt, a wedyn ma' rhai eraill a rhai enfawr, t'mod gwahanol gwahanol Maint. goeden yfe, neu gwahanol bush bach. Ond so ma'r reina'n ffres, ond chi hefyd yn gallu prynu nhw yn yr archfarchnad. A chimod beth, os chi yn moyn neud hwn gyda plwmie neu rhywbeth heblaw am y mwyar, chimod, mae lan i chi, mae digon posib wneud ni hefyd. Ond i wneud yr gacen neu'r pwdin i ddechrau gyda, dwi jyst yn troi rhyw 150 gram o fenyn fan hyn, okay, wedi gellwn e i fynd yn feddal, ac yn ychwanegu yr un pwysau o siwgr mân. So siwgr euraidd sydd gyda fi fan hyn, mae'n rhoi tymed bach mwy o flas, dyw e ddim mor wyn ar un llachar ni'n arfer defnyddio. A felly jyst cyfuno yr menyn a'r siwgr gyda'i gilydd. Wrth gwrs, chi'n gallu gwneud hwn mewn peiriant, O'n i lot yn gynt. Gwybod lot o llaw. Wel, ti'n meddwl beth, mae'n arbed lot o fes weithiau. Fi'n gwybod maen nhw'n grêt, ond ti'n meddwl beth, ti'n gorfod golchi'r darnau gwahanol i gyd. Felly, a wneud e, a jyst un llwy a bowlen. Wedyn mewn at hwnna, ni'n dod i doi wy. Os yw'r plant gytre, ch'mod, ar ôl ysgol na'r nos Lun, a bo, ch'mod, falle bod hi'n gobeithio na bydd hi, ond falle bydd hi'n bwrw glaw, tra bod chi'n neud y cyw iâr yn yr tray fel wneud ti gynne, gall y plant, dim ond chi bwyso popeth mas, gall y plant i gyfuno pethach fel hyn yn ddigon rhwydd. Felly, mewn ar wyau, a wedyn cyfuniad o flawd, flawd hunan godi, felly droi'r cwstard 'na i O, 'na ffwrdd ni. fyna, fi'n credu, a wedyn yr almone, okay, mae hwnna yn neud e yn foethus ac yn Yn llaith glatsh, iawn. ie. Odi, mae'n fwy trwm na jyst sbwng arferol, ti'n gwybod? So, mewn â hwnna. Os ych chi yn teimlo bod e tymed bach ar yr ochr sych, rhowch chi ychwanegu just dropyn bach o lath mewn iddo fe fel yna i ddod â phopeth at ei gilydd. Os ots, os dwi'n lath, gweud Ww. braster llawn neu, Na, neu dim unrhyw ots? lath, unrhyw lath i chi am. Ie, iawn fel yna. A felly, tamed bach mwy oherwydd dwi am troi trwyddo fan hyn nawr, fale a mwyar. So mae hwnna'n gyfuniad neis. Felly, cyn bod fi'n cario ymlaen, bydd rhaid i chi roi bach o help i fi fan hyn nawr. Gyda fi ddau afal a teclyn bach diddorol fan hyn. Fi'n siŵr bod chi wedi gweld e o'r blaen, ond o ti heb weld un o'r rhain, wyt ti? Na, sa'i di bod ma tra bod ti wedi dod mewn â'r Nawr te. teclyn ma. Nawr te, os ddei di fan hyn, a just troi yr ochr. Troi, reit, fel hyn. O, ffordd arall, ffordd arall. O, ffordd Dim pwysau, ni'n arall, fyw ife? ar S4C Reit, os ti'n faint o amser sydd 'da ni? O, o, dwi'n... O, jiw, jiw. Gweld, na ti. Falle ddylen ni di ymarfer hyn Dylen ni cyn gael yr gweld, raglen. dylen gweld. O, dwi wedi gloi o, Na ni. Ti'n o'r troi ffordd ffordd arall fi'n troi. Diolch am y cyfarwyddiadau cywir, Lisa. Sori. Wel, mae hwn yn edrych yn ardderchog. Wel, am sioe. Cadw fynd. A wedyn, Mynd, wrth gwrs... mynd, mynd. Ie, na, na, Reit, fe, ti'n reit, stopo stopo nawr. A wedyn nawr. mae dyn nhw'n i'r afal i ffwrdd fan hyn. So mae wedi plicio, mae wedi tynnu'r canol mas. A na gyd dwi am wneud nawr yw torri rhein mewn i darnau bach fel hyn. Darnau bach twt, fel bod nhw'n coginio yn dda mewn yn yr gacen. Well i ni wneud y winwns fyd, llai. Dwi'n Fi wastad gweithio yn gael cystal. winwns. Bydde fe'n dda, bydde fe, ond fi'n credu bydde yr winwnsyn ddim yn gweithio cystal a fydde gyda ti darn canol o winwnsyn yn dod mas. Felly, Ie, mewn wel, mae wedyn werth cael un o'r reina, yn sicr. Wel, mae'n grêt i gyda'r Nid plant, yw achos e? mae'n ffordd da o cael nhw i fita hefyd. Mm. Maen nhw'n moyn chwarae a wedyn bwyta. Felly, mewn â'r afal, a wedyn mewn at hwnna to, just llond cwpaned o fwyar. Felly, does dim rhaid mynd mas am ryw gyfnod hir i chymod, i gasglu lot fawr. Just peth. A beth dwi'n moyn neud fan hyn nawr yw i droi nhw yn weddol gyflym er mwyn i'r lliw i ddod mas, oce? malu nhw Malu tam nhw bach. tamed bach. Reit, Fel bod ie. lliw fe ambell un yn torri. A wedyn, beth dwi wedi gwneud fan hyn, yn lle tin cacen arferol, tin pwdin, a wedyn just arllwys hwnna mewn fel 'na. A jyst dim eisiau rhoi dim byd ar y tin. Dim isie Da unrhyw ni. beth. Na, T'od, wel, os ych chi moyn iddo fe, ond mae hwn, mae'r tin ma yn weddol newydd a mae fe yn un sy'n ddi-stick, felly dyle hwnna ddod mas yn iawn. A dyna beth dwi wedi gwneud fan hyn, a'i droi e allan, os dyn nhw'n i'r hynna i ffwrdd fel yna. Okay, so gall hwnna wedyn i fynd i'r ffwrn am rhyw awr, achos bod eitha dyfnder fyna a bod e'n yn eitha dwfwn, ti'n gwybod? Mae'n cymryd rhyw awr i goginio. A pa dymheredd wedyn? Tua 160. Os ych chi'n ffindo bod y top yn lliwio gormod, gan bod e yn y ffwrn am ryw awr, llwch chi dynnu fe lawr i falle 140 am yr 20 munud diwetha, fel bod e'n coginio trwyddo heb lliwio gormod ar y top. A wedyn, yn y pen draw, mae gyda chi cacen sy'n disgwyl fel 'na, llwch chi weini fe fel cacen, droi e ben i weired, a ddodwn ni hwnna dros i ben e fel 'na. Mae gyda chi rhywbeth sy'n disgwyl fel rhyw fath o plum pudding bach yn Nadoligaidd, yn does e? A wedyn mewn sosban arall, gymrwn ni peth o'r rhain, wnaethon ni gasglu neithiwr, a dodi nhw mewn bowlen bach, er mwyn wneud y saws. Felly, tamed peth o'r rheina, bach o siwgr, jyst i melysu nhw, tamed bach Mae fel 'na. Daf eisiau dy helpu di, ysgol fi wedi cael tro. Fi Ti 'di moyn neud synhwyro. Daf? Beth ti eisiau neud fel hyn nawr, Daf? Troi. Troi, ie, wel, hwnna'n bwysig. A ti, Daf yn mwynhau fan hyn nawr. Falle diferyn o ddŵr os ydyw e'n dechrau stico, ond wrth bod yr sudd yn dod allan o'r mwyar, mae e yn, mae'n mynd yn llaith neis, oce? Os ych chi am rhywbeth fwy fel i'r oedolion, llech chi ddodi bach o Cointreau neu rhywbeth bach mewn yn hwnna i roi blas ychwanegol. Yn y pen draw, beth sydd gyda ni fyna yw fel y cwli mwyar yma. A felly, jyst i gwpla off, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw jyst arllwys hwn dros y top fel yna, er mwyn cael e i ddod rownd yr ochrau i gyd. A mae'n ddigon rhwydd i wneud, fel welwch chi. Hyfryd. A wedyn, i weini fe.